tiang, mana itu jalan yang Aqabah itu, Ustaz? Nah, ini tugas tiang selaku, apa namanya, teman, anak, saudara, menjelaskan saudara-saudara tiang, menjelaskan ayahanda-ayahanda tiang. Ini di dalam Al-Quran Allah berfirman, ini dua jalan, araq jalan kiri, araq jalan kanan. Jalan kanan ini namanya Aqabah. Ada yang, apa namanya, ada yang tinggi, lalu pelungguh mendaki, ada jalannya rendah, lalu pelungguh sami niki turun. Tetapi kata Imam Al-Ghazali, pada saat orang mulai menapaki jalan kanan ini, baru dia melangkah satu langkah saja, sudah banyak orang berteriak, "Bodoh lo," katanya, "am kembe mentie-tie no penyakit-nyakit diri, penyusah-penyusah diri." Diteriaki oleh orang. Dan itu sumber teriakan pertama adalah iblis. Memang awal pertamanya sulit. Makanya Imam Al-Ghazali berkata, kalau kamu menapaki Aqabah pertama ini, jalan yang menanjak ini adalah kau lepas duniamu, lepas hartamu. Dendeq jauq barang. Dendeq jauq koper. Ini jalannya menanjak, menurun, koper pitu leq kenekok. Tao ndeq? Lepas. Kalau bagaimana kita lepas? Laguq lueq pe barang keniki, Pak Ustaz. Uang saya 6 miliar, bangket 7 hektar. Saya mau bawa ini. Baik, kalau Bapak mau bawa uangmu yang 8 miliar ini, bangket yang 7 hektar ini, harta yang banyak ini, jangan bawa, Pak. Titip caranya, besok kita ketemukan di akhirat. Banyak pos penitip-penitip sekarang. Madrasah, jamaah, masjid, titip di sana, kita tunggu di akhirat. Paham apa ndeq kenang? Ya, nemilu senina, pemilu dendeq titip, ya, masalah. Titip senina niki bis dengan. Teres lueq, nyamuk lueq, kelikit. Beli-beli uni, kelikit. Mbe kelikit niki, Bu? Nilai julu. Anak titip madrasah. Nangis, Pak Ustaz, pertama nangis, adeq kanggo nangis. Titip di asrama, titip di ustaz, titip anak kita. Besok kita temukan akhirat. Sekarang kau menangis, Nak. Tetapi besok pada saat akhirnya, di ujung Aqabah kita, engkau akan tersenyum, lalu engkau berkata, "Engkau benar, wahai ayahandaku. Kau membikin aku menangis untuk saya dan engkau bahagia, wahai ayahandaku." Itu kata anak kita besok. Nyara lalu pemondok anak niki, tunggun ke anak. Gamaq anak iye, araq ruang bekelur, maraq TKI, antih-antih makanan. Ya Allah, jamaah sekalian. Nggih. La tulhikum amwalukum wa auladukum an zikrillah. Jangan terhalang engkau menyebut beribadah kepada Allah oleh anak dan hartamu. Oke, kita lanjut, jamaah sekalian. Allah memberikan penjelasan. Wa ma adraka mal aqabah. Tahukah kamu, wahai jamaah majelis zikir? Tahukah kamu, wahai masyarakat tiang, orang tua tiang yang ada di Kawo? Tahukah engkau jalan yang bersusah payah itu, jalan yang sulit itu? Tidak tahu. Saya jelaskan, kata Allah. Satu, fakku raqabah. Jalan yang sulit itu adalah fakku raqabah. Ini lagu bahasa jamak. Paku itu pakis. Atau besi paku, bukan. Jalan yang sulit itu maksudnya adalah, jamaah sekalian, satu, fakku raqabah, hilangkan perbudakan. Itu jalan sulit itu. Hilangkan perbudakan. Sebab pada saat ayat ini turun, jamaah sekalian, banyak orang-orang yang leq bale niki, leq gedeng niki, anyam budak. Maka Allah berfirman, kalau kamu ingin menapaki jalan yang lurus ini, jalan yang baik, yang bagus ini, di ujungnya ada surga ini, tetapi sistem perjalanannya adalah turun-menurun, naik-menaik, nanjak-menanjak. Satu, jalannya adalah hilangkan perbudakan. Tapi apa aplikasinya di akhir zaman? Aplikasi di akhir zaman, jangan juga engkau mau dijadikan budak. Oleh siapa? Oleh dunia, oleh HP, oleh IT, oleh istri, maupun oleh suami. Ini namanya piaq budak. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, dalam dua tanda kutip, sebebas-bebasnya itu jangan. Tetapi bebas beribadah, bebas sujud rukuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq kebesedekah niki gen kun madrasah eto 4 juta. Kepeng-kepeng tite. Muni unin senine. Jerah. Dendeq. Apa sih biaya anak? Wah lunas nanak tu madrasah. Ah, nah, laguq aku ndeq nasi kesi kebeli ali-ali. Siapa yang membudaki ini? Istri. Ya Allah. Jamaah sekalian, ya kalau ngaji tu timuq hari. Ndeq bau ke lalo Sabtu muri. Ndeq lalo Sabtu ni. Sabtu muri dateng. Oleh entun Jumat niki. Hari bareh jaq bian-bian yaq kelalo jam 5 ke berangkat. Sok timuq-timuq kanyan. Oke. Ite jari budak, deme lain ruang sebang seninan kecut. Awak ane hari. Ndeq kelalo. Sabtu muri malik. Istri kita sedang senang, ari kebetimuq ruang jaq niki bareh. Ya lu kembe sebenar. Aneh. Si melek lalu perus-perus tasbih, lalu berzikir maraq batur-batur. Ni perus. Allah. Para budak-budak ini mau. Apa dia katakan? Oh, nggih hari, terima kasih. Jamaah. Sabtu muri malik, kan wah keperus mari. Jadi Sabtu niki, Bu, izinang ke lalo. Melet lalo ke zikir ngintek-ngintek. Apa kata istrinya? Dendeq lalo Kak Tuan, dendeq lalo Ustaz. Ndeq dicukup ke ngintek-ngintek leq atas bareh. Ya Allah. Budak ndak ini? Budak ndak ini? Budak. Araq menu model. Ustaz. Mbe ye maju? Hadirin hadirat jamaah pengajian. Oke. Jamaah aku tercinta dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang ini fakta yang tiang sampaikan niki jamaah. Ndeq apa bejorak niki jamaah sekalian. Fakta. Makanya tiang berani seperti ini karena tiang bani ngelawan. Tiang je bani ngelawan niki jamaah contoh. Meh, contoh tiang payu niki. Biar leq ngaji nani. Kau. Ndeq bau ke depending pengajian tiang. 2 minggu depending gara-gara umroh. Ndeq kalalo nae jaq. Dong numpuk jadwal. Oh, nggih silaq. Nah, itu mas perbudak tiang. Allahu Akbar. Oh, hai di takbir kemenangan cerita. Oh, lamun model Kak Tuan jaq niki. Mbe leq ngaji kau. Ngaji betimuq. Milu mesti hari, iya ampun pemilu sebinian karena ndeq tersadu sebenar jamaah-jamaah niki si sebinian. Iya ampun bentek doang sebinian mbe-mbe lain ngaji karena ndeq tersadu. Tiang jaq adeq ke karena terlalu sadu. Salaq pelungguh, kembe ndeq sadu, lu girang dajaq. Lalu ngaji betimuq unin bat lain. Jadi ndeq kesalaqan di ibu-ibu niki, pantes pelungguh selalu ikut karena girang nah ajaq. Bejorak niki Kak Tuan, sisi jari jamaah bu milu kena kena. Jadi tersinggung Kak Tuan niki nggih. Baik, oke. Yang kedua itu au it'amun fi yaumin zi masghabah. Jalan yang menanjak itu, Aqabah itu adalah jamaah sekalian, engkau kasih it'amin, engkau kasih makan orang-orang fakir miskin. Dendeq simpen doe bande tien leq mesaq. Lamun kualahan ruen ipar jari, sodorang, auq ni semeton araq leq aku, kadu nyaur. Auq ni aran bapaq, amaq, bapaq semeton jari mertua, ini, timun toaq sait auq ni araq. Itu artinya au it'amun zi masghabah itu. Lapangkan manusia, orang miskin, tetangga, sahabat pelungguh dengan keadaan pelungguh yang Allah kasih kelapangan. Dendeq alurang momot. Lemaq pas ngorban, dendeq sarnaq parten pelungguh saja yang dikasih. Pas ngorban itu, dendeq organisasi pelungguh saja yang pelungguh kasih. Sai tien, NU. Ni mudeq nebeng isi. Dengan lain, dendeq kena menu. Jamaah sekalian, siapapun dia, ayo. It'amin zi masghabah. Kalau dia memang mengalami kesulitan, permudah orang. Ini adalah jalan sulit, kata Allah. Sulit ndak ini? Beleq-beleq uni, sulit ndak ini? Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, maha suci firman Allah, pada saat kita mau membantu orang lain, selalu ada ndak dia akan balik lagi. Tebeng nyinggaq, apa jadi boraq? Oh, ampoq kemele nyinggaq, lemaq lamun keterlambat nyaur, iya emas, baru teberebeng. Iya apa ndeq? Ampoq kenyinggaq leq pelungguh meniki 100 juta, iya sertifikat bangket, berebeng apa ndeq? Berband. Ada ndak orang meminjam 100 juta tanpa agunan, tanpa jaminan? Itu sebabnya Allah berkatakan sulit. Sai bank ndeq singgaq kepeng dendeq 100 juta, Ibu, 5 juta doang teberbeng nyinggaq, lamun ndeq naraq jaminan, ya, la ilaha illallah. Jamaah? Nggih? Makanya Allah berfirman, ini sulit. Makanya karena Allah memberikan penjelasan ini sulit, ayo jamaah sekalian, barang siapa yang mempermudah jalan ini bagi dirinya, berarti pelungguh orang luar biasa sekali. Ya. Yang ketiga adalah yatiman za maqrabah. Dendeq aluran anak yatim itu momot. Yatiman za maqrabah. Berapa sudah? Tiga. Yang selanjutnya, au miskinan za matrabah. Pelungguh sami niki harus menyantuni fakir miskin. Pira wah? Nah, empat. Ada ndak disebut zikir? Tidak ada. Ada ndak disebut istighfar? Tidak ada. Ada ndak disebut solawat? Tidak ada. Solat? Tidak ada. Haji? Umrah? Semua itu mudah. Semua itu mudah. Zikir murah, solawat murah, haji murah, umrah murah. Semua itu mudah. Sesungguhnya jalan yang sulit ini, yang empat ini. Yang empat ini sulit ini, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Semua yang sulit itu, kenapa sulit? Karena mulia. Pertama apa yang sulit itu? Bebaskan perbudakan. Sudah tiang jelaskan. Memang zaman sekarang tidak ada budak, tetapi aplikasi modernnya ada. Diperbudaki oleh HP. Oke, jamaah sekalian, lamun lalo sugul niki kemariqan tasbih, kance kemariqan HP, mbe becatan tetulak bait? Dibudaki oleh HP. Nah, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, pas lampaq niki taek montor, aneh. Anu, kelumpaq kiaq. Apa, Pak? HP. Tulak apa ndeq? Oke. Lemaq niki, taek mobil, aneh. Anu, lupaq kiaq anak, sai? Inaq tuan. Inaq tuan rupaq niki. Tulak ndaq, Naq? Alurang bae aneh. Los, inaq tuan wah jaq berjap bae, bekincu-kincu si aji 70 juta niki kincu. Araq, Bu, kincu aji 70 juta. Araq. Nggih. Niki lamun senyum langsung selapuq dengan lemes isin. Niki jamaah, talurang, tidak jamaah sekalian, berarti dibudaki oleh HP. Aplikasinya budak. Nah, oleh sebab itu jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, bebaskan perbudakan. Apa yang kedua? It'amun miskin. Terus layani orang yatim. Dan pelungguh sami niki, au miskinan za matrabah. Pelungguh sami niki harus menjadi abul yatama, peduli terhadap orang miskin. Ndak ada solat disebut. Karena ini jamaah sekalian sulit. Di balik kesulitan ini jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, Allah Subhanahu wa taala letakkan kemuliaan. Artinya, lamun peduli siq telu macam niki, memberi fakir miskin, hilangkan perbudakan, pelungguh harus jangan membudaki orang atau jangan dibudaki oleh orang. Jangan memperbudak orang dan jangan kita yang mau dibudaki oleh orang. Bebaskan diri pelungguh sami. Yang kedua, bersahabatlah dengan orang fakir miskin. Fakir miskin dalam dua tanda kutip, pelungguh harus lome memberikan bala bantuan dengan harta, dengan cara, dengan ilmu. Yang ketiga, jamaah sekalian niki, kepada yatim, santuni yatim. Yang tiga ini saja, jamaah sekalian, pelungguh akan mengalami kemuliaan dunia, kemuliaan akhirat. Karena ini jalan yang sulit. Oke, yang terakhir ini paling sulit. Summa, kata Allah, firman Allah. Kemudian, kana minal lazina amanu. Kemudian engkau masukkan dirimu, jadikan dirimu, wahai orang-orang yang menjadi orang-orang yang beriman. Satu. Summa kana minal lazina amanu. Kemudian orang-orang yang tadi itu, yang bebas perbudakan, yang membebaskan perbudakan, dan lain sebagainya, yang tiga itu. Kemudian kamu adalah termasuk orang-orang beriman. Sudah termasuk orang beriman? Sudah masuk orang beriman? Oke. Yang hebatnya adalah Watawasau bis sabri. Selebihnya hendaklah engkau saling tolong menolong, saling peringat dalam kesabaran. Sabar semeton. Sabar semeton. Ndeq ni nasib. Sabar ari. Ujian. Sabar kak tuan. Ujian. Lalon tebemontor niki jok Mandalika, lalu mancing telang mio, mio baru tebeli. Uleq-uleq omet ndeq semaman. Ai. Watawasau bis sabri. Tolong menolong dalam kesabaran. Jamaah sekalian, sabar, gamaq kak tuan aneh, telang. Setiap anu telang, bahasa Nusal, yang tegenti. Jamaah sekalian, ingat yang paling sulit adalah watawasau bil marhamah. Hendaklah kamu tolong menolong dalam hal saling kasih sayang. Ini yang tidak ada. Tolong menolong dalam kasih sayang. Tolong menolong jamaah sekalian dalam berpesan pada sabar. Tolong menolong dalam kasih sayang. Berembe entan tolong menolong dalam kasih sayang jamaah sekalian. Dendeq girang pekelin di. Jangan sekali-kali pekelin lamun ndeq pada kelambi. Lamun ndeq pada girang. Lamun ndeq pada kendaraan. Lamun ndeq pada merek mobil. Jangan. Ya kena watawasau bil marhamah, ini yang tidak ada. Mohon maaf jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, yang diskusi dengan beberapa tuan guru yang ada di organisasi lain, masya Allah. Oh, saling dukung, saling angkat, saling dukung, saling angkat. Papah pada kelambin, pada gurun, pada merek tejatuhang tedoang. Tejatuhang tedoang, teparan te A, teparan te B, teparan te C. Padahal kupin tiang ABC. Gitu. Ini yang tidak ada. Sementara Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh dalam mengaplikasikan kalimat watawasau bil marhamah di dalam mahat napi basen Bapak Maulana Syekh. Dendeq meq girang remehang batur meq. Si ndeq tao sino no. Ante tao pidato, batur meq tao kitab. Tao ibarat batur meq, laguq ndeq ne tao pidato. Pinter ye batur meq, laguq ndeq naraq ajine leq masyarakat. Bodo ite batur meq, laguq leq masyarakat ye hebat. Dendeq sekali-kali meq pada saling remehang. Ini kalimat watawasau bil marhamah. Dulu Bapak Maulana Syekh mencanangkan itu. Lamun ane kan tebode grup, grup WA. Ya. Kita keluarkan orang. Kita bah, lamun ndeq pada kenat, ya Allah. Ini yang sulit jamaah sekalian. Pantas Allah berfirman, "Falaqtahamal aqabah." Dinamakan aplikasi hidup ini namanya adalah aqabah, jalan yang sulit, jalan yang naik, jalan yang menurun. Karena tempat sulitnya jamaah sekalian rahimani wa iyyakumullah, watawasau bis sabri, watawasau bil marhamah. Mungkin leq kesabaran jaq jamaah sekalian tao saling peringat. Sabar ane. Sabar. Madrasah ndeq manjari, sabar. Jamaah. Tebilin tenyengar si seninan. Tutut, ya sabar. Lalu tutut julu. Ya, lalu tutut julu. Assalamualaikum, Ari. Waalaikumsalam. Muni buang muka. Iya, ampun, sabar ule. Nah, lemaq jaq side, jaga kejauh bapak lalu tutut. Bijen pelungguh niki. Oh, nggih, jauh ke Pak Kadus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugul. Kembeq nampun ndeq mele uleq ari, muni mentoan. Angkaqkan salah ke tiang niki, Bapak. Bu mangkin yang tiang tunas maaf. Nimbal senian teli dalem. Semenu kali salah, semenu sekali maaf. Saya selalu memaafkan. Hari ini tutup penunjuk. Beleq-beleq, Ibu, salah. Karena pelungguh tutup penunjuk. Uleq. Ngerinsang tarik balik. 16 tahun kita berkeluarga, anak tuah pitu karung, ndeq tuah pisah ranjang, bu mangkin makan-makan pisah, ndeq sekedar ranjang pisah, jasad pisah. Ngeringsang ndeq? Ngeringsang ndeq? Ngeringsang. Laguq siq aran dengan nine jamaah sekalian, tetep ndakan jaq ngeringsang mesan-mesan, tetep bungkus. Dasar perempuan puntiq lumut. Ijo doang luah padahal di dalem loas. Itu jadi puntiq sabe nih. Ndeqne bau kena siq panas kuning, padahal ndeqman masak. Betempoh ate ndeqman, paran ndiq toaq. Itu mame ni. Dengan nine jani rembe-rembe kesakit ate, tetep ijo penampilan. Maraq daun siq masih odaq. Padahal di dalem lembut, apa, loas. Berue ndeq mele ite siq doang siq dengan nine niki. Padahal, ya Allah, juru mate, juru mate, itu hebatnya perempuan. Wa ma adraka ma perempuan. Allahu Akbar. Berembe kelanjutan dengan situ tu seninen tadi. Wa tawasau bil marhamah, lalo peringet. Sabar ane, ndeq mesaq nine. Wah, mulai cigah kentok. Demin kene ndeq mesaq. Ape siq araq no leq seninam nun, araq leq nine lain. Lain, sabar. Dasar siq ceket berebeng peringetan. Jamaah, lingkoq lime araq leq seninam, lingkoq pitu araq leq nine lain. Sabar. Seninam maraq ruen bidadari. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, nine lain maraq ruen Dewi Persik. Sabar. Mulain wah joang kentok te. Tetun sahabat kening. Nah, wa tawasau bil marhamah. Bukannya kan bae ngupi niki. Mu dateng petugas KUA. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bun sautang ite surat panggilan gugat. Ane. Lemes. Ya Allah, ya ruam niki siq peringet-peringet payuan gugat cerai sina. Maka dia dipaksa talak oleh pengadilan. Araq mene model. Ya, mudah-mudahan ndeq naraq. Ya. Nah, yang paling sulit adalah watawasau bil marhamah. Mbe taoq watawasau bil marhamah, nu leq dengan nine. Ape unin te? Uleq mane. Enggak-enggak semama menti rue. Ngindeng, jari ite nine kan. Inget ke entan siq bedelok, bepeteng-peteng. Inget ke entan sepade andangin baju pade sepeleng. Terus tekomporin anak, bijen pelungguh, uleq mane. Gitaq ruen maten kanak-kanak tien, berembe bae ke inaq due, amaq due, berembe bae ruen. To lain ditolak, to lain diusir. Muncul angen leq anak. Ndeq naraq anak, jadi kegemes. Watawasau bil, akhir ape? Kole-kole HP, dait dikit nomor semamang te. Assalamualaikum. Itu nomor inen katu ruen inen. Akhir angkat, "Waalaikumsalam." Ndeq mamele uleq ari. "Mohon maaf, Kak Tuan. Jemput." Allah. Oh, nggih, ari. Nggih. Jam pire melem tejemput? Bares, wah, kemalem ndeq semelalu uleq nane jeleq mentoaq, leq ipar. Kau kena. Bares jam-jam sekeq nu ndeq jarak dengan kita. Oh, nggih, Kak. Uleq. Oh, watawasau bil. Nah, tanya tanpa setaklik, ane ari, maapang kekurangan, kawan yang kakak, maapang. Side dah maapang. Itu kan watawasau bil, langgeng ndak rumah tangga? La ilaha illallah. Seharusnya tiang ingin sampaikan ke jamaah, aplikasikanlah semua ini yang tiang sampaikan ini di masyarakat. Dendeq seranaq bae harus jari majelis zikir. Dendeq seranaq bae harus tame kelompok A. Dendeq harus bae tame kelompok B. Kelompok A lain tame batur, ndeq mele lalo sembahyang, ndeq ie geruk tedie. Hilang ayat ini dalam hidup kita. Satu prinsip hidup saja hilang, susah jamaah sekalian. Watawasau bil marhamah. Hendaklah pelungguh sami tolong menolong dalam kebaikan, dalam kasih sayang. Sai-sain asal anak manusia, asal dia orang beriman, Bu, saling tolong, Bu. Saling periak. Saling periak. Dendeq karena A, karena B. Masya Allah. Nah, iya kan, iya manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala iqtahamal aqabah. Ini jalan yang sulit, jalan yang menanjak. Pada saat pelungguh ingin beraplikasi seperti ini, ditegur. Dendeq, ndeq ie golongan tetien. Dendeq, ndeq ie sekeq guru tetien. Dendeq, padahal Allah berfirman, "Summa kana minal lazina amanu." Pelungguh itu harus kalau saya jadi orang yang beriman, dia beriman, saya beriman. Dia bernabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya Nabi saya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, watawasau bis sabri, watawasau bil marhamah. Paham jamaah sekalian? Mulai hari ini, majelis zikir ini, Yang dua kalimat ini tunas, hidupkan dia. Terutama sekali watawasau bil marhamah ini. Dendeq girang pilih-pilih kasih. Jamaah nggih. Pelungguh kalau pilih kasih hilang. Astaghfirullahalazim walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, itu ndak ada artinya. Lamun masih pilih kasih. Harus mbai ijo kelambin, harus mbai putih kelambin, ampoq dah demen laloq bareng. Harus mbai pada ruan semenit, harus mbai semenit. Bukan. Semua kita jamaah sekalian sama. Bila dia beriman, sama. Bila dia bernabi Nabi Muhammad, sama. Bila dia sujud kepada Allah, sama. Ai, pada bareng-bareng. Masalah organisasi itu masalah kendaraan. Boleh Mobilio, boleh Rush, boleh apa juga namanya itu? Avanza, yang penting sampai Pancur Manis. Ya, Ma? Yang penting sampai Pancur Manis. Yang penting sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala maksudnya. Nah, mudah-mudahan jamaah sekalian, prinsip hidup yang tiang jelaskan kepada pelungguh sami niki bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Ngiring kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.